Ya, kembali lagi bersama saya Mail dan di kesempatan kali ini kita akan melanjutkan anime reaction dari anime Orb on the Movement of the Earth. Yang dimana di episode sebelumnya kita udah melihat si kelompok Front Pembebasan Orang Tersesat itu mengalami keadaan yang terhimpit gitu, dimana salah satu dari mereka ada yang memberontak dan hasil pemberontakannya yaitu setiap orang yang ada di sana terjebak karena didatangin sama si Inquisitor. Dan seperti yang kita lihat kemarin, dengan keadaan seperti itu si Draka dan juga mereka semua yang ada di sana memilih untuk melindungi si Draka gitu, untuk menyelesaikan misi yang udah diberikan sama si Jolenta. Dan seperti yang kita lihat kemarin, si Draka berhasil melarikan diri bersama si Smith, walaupun si Smith di tengah jalan itu is dead ya. Dan seperti yang kita lihat, si Draka mengunjungi si Antonio untuk bernegosiasi dan hasilnya sepertinya negosiasinya berhasil. Dan pada saat didatangin sama si Novak merasa semua usahanya itu sia-sia gitu, karena si Antonio yang seorang uskup dan juga si Draka yang seorang heliosentrisme gitu bertemu dan saling membuat keputusan bersama. Dan ya, untuk episode kali ini bakal seperti apa, kita lihat aja di episode kali ini. Tanpa berlama-lama di opening, langsung aja kita menuju ke episode reactionnya. Let's go. Oke. 気の毒だが受け入れるしかないだろう。 Perbincangannya kemarin si Novak sama si ini ya. 君が担当した異端者たち、君らは Tidak 歴史の akan 登 ada 場 yang 人物じ mengingat ゃ si ない。 Novak karena semua jejaknya bakal い dihapus い ya. かね。だからこの先地動説に類似した発想の本 Nah, が dan 出版 si されたと Antonio しても setuju buat diterbitin とやかく騒 heliocentrisme. がないでくれよ。無意味だから。 Hah, アントニーさ aha, ん、いくら私でもすぐにわかりますよ。 hmm, 信仰だとか言っても所詮は金なんでしょ。 oke. そそのかしたのはお前だな。聖職者を買収とは世も末だ。さあね、私は特殊な主張をしたいわけじゃない。 Oke. みんなが向かいつつある場所へただ一足先に入ろうってだけ。 Iya. これから来る金の時代に Menuju era yang akan datang yaitu Fulus. 金、神を捨て金か。金さえ稼げれば全て肯定される。 Oh, si Novak 君はそんな bakal 時 ini 代 kah? がいいと思うのか。 Bakal melawan kah? 解放戦線の組織長が火薬を使って自爆するところを見た。 Iya. あの光景を見て悲劇的だと思わない者がいるか。 Dia lihat sih sebenarnya, dia tahu masalahnya malah. 知性や技術が進歩した先はあの爆発だ。 Mhm. 文明や理性 Tergantung の sih siapa 名 yang の pakai 下で teknologinya ya. 神の名の下とは比べ Kalau 物 yang に pakai なら orang ない baik 規模 mah の大虐 bagus-bagus aja, 殺が起 cuman こせば apapun itu kalau orang jahatnya わか pakai る tetap 神 jelek に hasilnya 進むべき道を与えられなくなった人間の末路が神を失ったら人は迷い続ける。 Mhm. でも Dengan tersesat kita bisa temukan kebenaran. Anjay, kata-kata Jolenta. その組織長の言葉だ私だってこれから平和が訪れるとは思わない。あなたの言う通り次に来るのは大量死の時代かもしれない。 Iya. その死の責任は神じゃなくて人が引き受ける。 Mhm. だからそこにはきっと罪と救いじゃなく反省と自立がある。そうやって苦しみを味わった知性はいずれ十分迷うことのできる知性になる。暴走した文明に歯止めをかけて異常な技術も乗りこなせる知性になる。 Tergantung sih, balik ke niat awalnya 呆 loh. れるほど楽観的だ。 Balik ke niat awalnya si manusianya ya. でも私は私を裏切った恩人から言われたことがある。 Mentor yang mengkhianatiku. 神なしの世界で考えろって。 pamannya ya. 私はそれで道が開けるって信じたい。 Mhm. それにあなたは最も重要なことを忘れてる。 Aha. きっと社会から神が消えても Mhm. 人の魂から神は消せない。 Oh, oke. 見た目通り子供だ。では話は終わりだ。 Oke. 君は君の Terus 仕 si 事を Novak した。 gimana? Langsung balik aja gitu. しかしそれは今に合わん。もう風向きは変わった。 Kenapa tuh? お勤めご苦労。休みたま Oh, え。 dipensiunin. 会うのも最後になるだろう。言い残したことがあれば聞くぞ。 Oke. こんなこと信じたくない。うんこんな最悪の想定が的中するなんて。 Kenapa tuh? 最悪の想定 Kemungkinan terburuk. なんだ Alamak, dia mau bakar diri, jangan-jangan. 気づきました。
外に大量に撒 Oh いてきたの makanya で dia bilang alkohol ya 藁 pas に awal た mau っぷり masuk 染 ke み込ませ tempatnya. たのも置いてきた。あ Astaga. 確かに風向きは変わ Dia った mau のか bakar もしれ diri, ない。 cuk. でももし今夜私たち全員がここで死んだらどうです？ No そ no して no も no し no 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 no. この教会が炎上するなんて事件が起こったら、さらにもし私が門番にこう伝言を残していたら、 Apa tuh? 異端者の捜査で教会へ向かう。容疑者 Ah. は地動説主義者だと。 Berarti kalau semuanya mati otomatis bakal di そしたら市民は誰が犯人だと思う？ si penganut heliocentrismenya yang bakal mati. Dituduh. 人は勘違いするんだ。 Astaga. 思い込むんだろう。 Siapa sangka? どうだ、これでまた風向きは変わったか？ Bener-bener cok Novak. Mati lo Antonio. なんてことを。 No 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 女 no. が教 Lari 会 lari. を買ったと聞いて嫌な予感がしたんだ。もし万が一にも地動説に好意的な判断が下されたらどうしようかと。 Astaga. まさかこ Novak こま tidak での menyerah 宣 sama 言撤 sekali 回を見 cok. せつけられるとは思わなかったがな。奥の手を用意しておいてよかった。これで地動説を信じるようなやつは危険だという Kalau 噂を berhasil 広 berarti め semua られる。 penganut heliocentrisme 本気で dibilang そんな berbahaya こと semua できる cuy. と思ってるの？ Soalnya sampai ngebakar やってみ gereja なけ gitu れば kan. わからん。私も殺す気。正直もはやどっちでもいい。 Nah, ここから君が逃げ延びて真相を語ったところで誰も信用しないだろうし、 soalnya udah ada pernyataannya di awal ya soal si Novak. 殺した方が確 No 実か no な。 no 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 no. Enggak ada keahlian bertarung kah, Cinderaka? Dibakar. Astaga. Oh. Oh no. Oh bisa nyerang dia. Astaga. Novak mati tanpa tahu kebenarannya lagi. Soal si anaknya ya. Kenapa nih? Siapa nih? Wah, Rafael, hah? どうも。 Tiba-tiba ada Rafael di situ, anjir. Halusinasinya kah? Apakah itu kayaknya halusinasinya sih? 神様、これはあなたがお Pesan 見せ dari くださ mu. っているお告げか何かですか？いや、 Bukan. 多分死にかけで朦朧としてて勝手に見えてるだけの幻ですよ。ともあれ、 Mhm. お久しぶりですね。 Lama tak jumpa. どうでした？あれから。散々だったよ。 Dia ngejar heliocentrisme terus ya gara-gara si Rafael 私 awalnya. だけじゃない。何人もが君の石箱に人生を狂わされた。人聞き悪いな。僕だってあれに輝かしい未来を潰された Iya 一 betul 人ですよ。 sekali. ああ、そうだったな。地動説は異端思想じゃないんだってさ。まったく笑えるよな。ああ、そうだ。 Apa tuh? Oh dia masih bawa ya kalungnya. これを持ってたんだ。返す。 Oh, 私に Oke. はもう必要ない。いえ、大丈夫です。 Tidak なん perlu. で？僕は幻ですから受け取れませんし。 Oh iya benar sih. それに、それはもう僕だけのものじゃ Oh ない。 bukan punyanya lagi. Oh iya karena diterusin ya ambisinya. Diterusin. くそー、参るよ。こんなことになるなんて。私は今まで何を。 Mhm. まあしょうがないですよ。 Seperti itulah. それぞれの状況の中でやれることをやった。お Aha. 互いにね。お互いじゃない。君と私は大きく違うんだ。 Apa 同 tuh? じ立場じゃない。地動説がいたんじゃないと言われて気 Dia づ jadi いた。 sadar bahwa 私は dia この物 tokoh 語 jahat の dalam kisah 悪役だったん ini. だ。 Iya, aku bisa dibilang iya mungkin. そう。 Iya sih, soalnya dari awal dia yang ngejar-ngejar terus deh. 確かに僕らは敵対した関係でしたね。 Hmm. この世には様々な人がいる。 Ya ada yang baik, ada yang 正 jahat, 直 ada yang 者も netral, ada yang 嘘つき ikut. も情けないやつも勇 Nah itu 敢な disebut やつも semua tuh.
penakut, さらに pemberani. 驚きなのが、一人の人間にその全ての要素が入っていることもあるし、 Ada そ yang れらが campuran 日 ya, 々 betul 変 juga. 化したりもする。 Mhm. こんなに大勢いるのに誰一人同じ人はいない。 Tidak ada manusia yang sama. そりゃあ争いは絶えないでしょう。過去や未来、長い時間を隔てた後の彼らから見れば、 Aha. 今いる僕らは所詮 Orang 皆 dari をし abad なべて ke-15. 15 Iya 世紀の人 betul. だ。 Kalau kita lihat dari POV orang 僕 masa らは depan 気づ ya, いたら itu こ cuma の時代に sejarah. いた。別の時代でもよかったのにこの時代だった。それはただの偶然に過ぎないけど、 Mhm. 奇跡的であり運命的なことだ。僕は同じ思想に生まれるよりも同じ時代に生まれることの方がよっぽど近いと思 Oh. う。だから絶対そんなわけないと思いつつも、感情と理屈に拒絶されようともこう信じたい。 今たまたまここ Kita に yang 生きた kebetulan 全 hidup 員 di は zaman ini, たとえ殺し合うほど憎んでも ya. 同じ時代を作った仲間な気がする。 Iya, kalau POV-nya dari orang masa depan yang mempelajari sejarah, semua itu entah itu tokoh jahat atau tokoh baik, itu saling berhubungan satu sama lain untuk membangun era tersebut ya. Iya, ya, make sense, make sense. もちろん僕はあなたが作り出してる幻ですし。 どうも Terima kasih. でもそれに甘えちゃいけない。私は本当は君に思ってたことがあるんだ。 Apa tuh? しかしそれは君ら異端には感じてはいけない感 Oh, 覚 kayak apa tuh? Iri. だから忘れたふりをして生き Atau て dia きた。 kepengen juga gitu bebas. 何ですか？痛みだ。 Kepedihan. あの時君の選択を見て気の毒に思った。 Aha. 死を選ぶな。自分の信念や他人の Oh, 信 dia 仰に ini ya 殺されるに peduli は ya 若すぎる istilahnya. そう思った。 Mhm. そうですか。僕の考えとは違いますね。だからこそ覚えておきますよ。 Mhm. あれは神から与えられた最初で最後の機会だったのかもしれない。でもその感情をめんどくさがって無視したんだ。 Dia nggak pikirin terus ya. だからやっぱり私は Mhm. 悪役なんだ。 Ya. Ngindar gitu. Kata-kata terakhir. 君物知りだろう。 Aha. だったら頼む。最後に教えてくれ。 Apa tuh? 私の娘は Apakah putriku 天国に行けた bisa のか。 masuk surga? Oh, dia nggak. Ah, Sa- tragis anjir. ずいぶん Dia 前に言っ nggak た tahu でしょ。 sampai mati 死後の loh. ことは誰も知らない。そうなってほしいなら、 Mhm. あなたがまだ生きてるうちにすべきだと思うことを Lakukan してく hal, ださ hal い。 yang menurutmu patut. Ah, やり残したことを。では、 sudah. Sayonara. Dia harus lakuin sesuatu yang hal yang terbaik ya. Tragis anjir, Novak. Oh, dia masih pegang lagi sarung tangannya. Apa tuh? Dia mau cocokin. Oh. Tragis anjing. そうか。えお前も見つけたんだな。 Oh, dia sadar. そのために Berarti pasti 地獄 kemarin に itu 落ちたってひどい。 dia lihat sekilas sebenarnya. Wah, I see. 神様。神様。 Oh, 娘 sedih. の Kok 過ちは sedih anjir. 私の勘違いが原因なのです。 Kok sedih anjir. で私の過ちなのです。自動実があなたに反するものでないなら、 Mhm. どうか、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 娘は天国へ、 Sedih anjir. 天国。 Anjir, cok. Ah. Tragis anjing. No. Nah, si Draka selamat apa enggak nih? Anjir, anjir.
Ada aja loh plot twistnya. Sialan cuk. Burung merpatinya ya, kirim surat. くそ 差しやがった Oke, suratnya berhasil dikirim. Nih. No. Oh no, pendarahannya nggak berhenti, cok. Mati Kak Draka. Pindah orang lagi, Kak. これ死ぬな Come on, kau masih punya ambisi loh. Jangan mati. 間違えた死んだら全部終わりだ神も死後もないんだ稼いだ金も覚えた知識も見えた未来も全て無駄だこんなところで Nah, jangan menyerah, please. 私の人生は一体何のために Apa nih? Oh, Fajar. Pagi. Jangan bilang dia is dead juga pada saat pagi gitu. sama kayak sesuatu hal yang dia benci, cuman maybe udah nggak dibenci lagi sama dia. Maybe. Isi yang nggak, berarti traumanya kan Fajar sudah hilang, guys. No, tapi dia is dead. Astaga, mati semua anjir. Astaga. Terus yang lanjutin siapa? Yang dia ingat, ya yang ingat ininya cuman dia kan, cerita apa namanya? Bukunya kan. Astaga. 1468. Apa nih? 並んでください。初めて来ましたけど噂通りの大盛況ですね。あら、あなた息子さん？いや、ここでちょっとお世話になってて。Orang yang dia あ asuh. らそう。じゃあご出身は？ Asalnya dari? はいはい、お待たせ。焼き上がったよ。 Dia anak asuh さ juga. あ、買った買った。 Ini apa? Pindah karakter. いやー、今日もご苦労。親方もお疲れ様です。 Oke. 大学へ行けるぞ。 Bisa kuliah. Oke. 驚いたろ。でも心配ねえ。まあ聞け。知っての通り、俺たちパン屋は当局の麦の買い入れ量に応じて適切な値段と目方のパンを出さなきゃならねえ。 Ya. お前は賢い。情報を収集して相場を予測し概算を出せる。 その数値で俺は完璧な調合分量のパンが Oke, 作 dia れる。 bisa ngitung. おかげ Ini で ya. 店は Bisa 安泰。 ngitung lah. お前はこの店の功労者だ。というわけで大学へ行く費用は全て俺が出す。ありがとうございます。お断りさせていただきます。お僕、大学行きたいなんて言いました。いや、お前は賢いし昔は学ぶのが好きだと。学問なんてどうしようもないですよ。無意味だ。い Aha. や、それどころか害悪ですよ。 Kenapa 好 jahat 奇心 nih? は人を飲む。研究なんていずれ自己目的化して暴走する。 Oke. 早い Bentar, 話 Kalau は ini 関わらない方がいい。 kalau ini next karakter dari si Draka お berarti 前の昔の agak aneh nih. Soalnya dia kayak benci belajar gitu. Yang sebelum-sebelumnya kan dia kayak suka belajar gitu. Bisa dibilang. 気持ちはありがたいですが、もう忘れたいんです。昔のことは。僕は生活さえできれば十分満足です。他に何も望みません。ちょっと待て。じゃあなんでアストロラーベを捨てねえんだ。 Astrolab berarti dia suka meneliti soal ini ya. Astronomi juga ya. Oke, berarti Vex itu kayaknya next karakternya Draka dah. Oke lah teman-teman, untuk episode kali ini mungkin sampai di situ dulu. Seperti yang kita lihat di episode kali ini, negosiasi antara Draka dan juga si Antonio sepertinya berjalan lancar sampai si Novak datang gitu untuk mengacaukan semua rencana yang udah dibuat sama si Draka. Dimana ketika si Novak datang, dia tidak setuju dengan istilahnya kerjasama antara si Draka dan si Antonio. Jadi dia udah menyiapin rencana dimana dia membakar gerejanya gitu, yang dimana dia udah siapin, udah setup gitu sebelumnya. Dimana si
ada orang sesat yang masuk gereja, terus dia dengan gerejanya terbakar dan semua orang di situ is dead, otomatis yang disalahin adalah si orang sesat tersebut atau si penganut heliocentrismenya. Dan maybe mungkin karena hal itu juga si Albert, si tokoh utama penggantinya si Draka ini benci dengan belajar astronomi gitu, makanya dia buang astrolabnya gitu. Dia nggak belajar dan dia nggak pernah pakai astrolabnya lagi untuk belajar gitu. Dan ya oke lah teman-teman, untuk episode kali ini mungkin sampai di situ dulu. Jika teman-teman suka dengan reaction seperti ini, silakan teman-teman like, comment, dan subscribe, karena dengan komen teman-teman aku jadi makin semangat untuk buat konten-konten yang lainnya. Dan jangan lupa, aku udah buat voting untuk next reaction anime gitu, karena sepertinya si anime Orb ini sisa beberapa episode lagi. Jadi silakan di vote ya guys di postingan community YouTube. Dan ya oke lah teman-teman, sampai situ dulu dan sampai jumpa di episode berikutnya. Bye bye.